Аммаҕа кыыс оҕо уонна ийэ олоххо кэрэни ситимнээн өбүгэ үгэһин салҕааччы, олоҕу сүрүннээччи сүдү күүс буолалларын кэрэһэлиир бастакы улуустааҕы Ийэ уонна кыыс көлүөнэ ситимэ диэн күрэх буолан ааста. Күрэххэ алта кыыс ийэтинээн кэлэн кыттыныллар. Сүрүн сыалынан кыыс оҕону сахалыы сиэр-майгы өй-санаа өттүнэн сайыннарыы, кыыс уонна ийэ илгэлээх иэйэхситтэн анаппыт абылаҥнаах күүстэрин холбоон олоҕу салҕааччы буолалларын бигэргэтии буолар. Ол курдук, күрэх үс түһүмэҕинэн ааста. Бастакы түһүмэххэ кыргыттар ийэлэрин кытта бэйэлэрин билиһиннэрдилэр уонна талааннарын көрдөрдүлэр. Иккис иис кустуга диэн түһүмэххэ чаас иһигэр тигии араас ньыматын туттан иннэ сыттыгын тигэн көрдөрдүлэр. Онтон үһүс бүтэһик түһүмэххэ билии ыйытыыларга билиилэрин тургуттулар. Күрэх кыайыылаахтарынан Амматтан Елена уонна Вика Александровтар буоллулар. Уонна оттон кыыс оҕо бэйэтэ дьиэ кэргэҥҥэ ийэ бэйэтин холобурунан иитэрин, өбүгэтин үтүө үгэстэрин салҕааччы, ситимнээччи киһи буола улаатарын бигэргэтэммит бу конкурспутун тэрийдибит. Кыыс оҕоттон кыра эрдэҕиттэн иистэнэ үөрэниэхтээх диэн оттон биһи сыалбыт сорукпут оннук. Иистэнэр кыыс оттон олоҕор ситиһиилээх, сатабыллаах буола улаатара ийэ буоларыгар туһа буолар буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй биһи биһирээтибит. Ол төрөппүттэр маны билэннэр инникитин кыттыахтарын наада. Холобур ылаллар биһи манна бүгүн алта кыттааччы кэлбит. Бэйэ-бэйэбитин номнуо билсэ оҕустубут. Бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэттибит. Наһаа үчүгэй дьарыктаах дьиэ кэргэннэр бааллар эбит. Ону итинник көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ийэттэн оҕоҕо барара биһирэнэр буоллаҕа дии.